Мне было даручана першае вялікае заданне. И как полететь на месяц. Я выработал жидкий водород, на котором американцы полетели на Луну. Вельмі шмат беларусаў здрадзілі Беларусь, кінулі. А я не здрадзіў Беларусь, я астаўся в гімназіі, всюды працаваў на беларускай справы. Сумленне чыстае, нікому нікому хуже не зрабіў. Я заўсёды быў учителем, вучыў вучняў. Бог, я рабіў як правільна, і Бог это бачыў і зрабіў тое, што я не памёр. И забыть своей белорусскости. И паціху рабіць для беларускасці тое, што можна.